CRPF cycle rally jorhat penang kebar pini manja hithian nangkeli 20 BN CRPF pen cepatir pipon si aning kirung duna sai kedengpon. Jai pongalong ingki kapangreng ase kelapen ajaton keronpon. Greater hanjang langsu inter football match kapatuang dung kiti. Kardom pini abirta thanbang pini limalin timungpi non arjuk tha birtang ton pen. आज़ादी का अमृत महोत्सव मते फिट इंडिया फ्रीडम रन पुआ थेपी एन पोंसी CRPF अभी तुंग जोरहाट पेन नांगबार सी पिनी मान जाही थी बोरफाई क्रेनी मलम नंगले तंगलो लबंग सो नंग के लिए अलाम चीनी सी 20 BN CRPF पेन चेपतिर पी पोंसी पिनी अलीरा चाम पेन कांग थुम करनिया साइ देंग पोंसी रेलिया लोंग चेपते दुन दोआन बांग पुआ तुमफान निंगरुंग दुन CRPF DIG hin pen pachini ponateng labangso cycle rally Guwahati Siliguri mate Delhi Rajghat an kepale damjia sai angdeng vur ponsi labangso cycle rally Delhi Rajghat an pre mate October chiklo niphai hiniarani pale damsi sai pichun ponji puta than pachini tekang pini labangso kang thong karne sai mate ningkirung dunamaya long DIG penaka prekar bianglong SP DC 20 BN CRPF CO lapen ratlembang phuatum chitong dunsi relia long chepate dun abang phuatum aphan ning pathe dun बेटा पांडा पौन दिफू पेन अजित गोगोई 365 न्यूज़ इंडिया। आज जो ये कार्यक्रम अभी यहाँ पे हुआ है ये रिसेप्शन था साइकिल रैली का। कल साइकिल रैली जो CRPF की फ्लैग ऑफ हुई थी जोरहाट से जो रात को सारूपथार में रुकी और सुबह सारूपथार से चल के सरिया जान होते हुए अभी मांडा पहुंची है और आज रात को यहाँ पे रुकेंगे और फिर कल यहाँ से आगे के लिए प्रस्थान करेंगे। सर ये कहाँ तक होगा रैली अभी कहाँ तक लास्ट कहाँ तक होगा? ये रैली जो है विभिन्न चरणों में किया जा रहा है तो ये यहाँ का हमको जो जिम्मेदारी है हमारी जो टीम है ये गुवाहाटी तक जाएगी उसके बाद गुवाहाटी से दूसरी टीम जो है वो सिलीगुड़ी तक जाएगी। इस तरह विभिन्न चरणों में ये रैली 2 अक्टूबर को पहुंचेगी राजघाट दिल्ली में जहां महात्मा गांधी की समाधि पे उनको श्रद्धासुमन अर्पित करने के साथ ये समाप्त। Assistant Director of Sericulture di Phuasai Phuatum along KFA mate Karbi Farmers Association tin kuaro klembang phuatum cherap chetudunsi pinilanghin MEC constituency ke parlo jai pongka teron LP school asai hemalong ronga soratum aphan ingki ke pangreng ase ke mate ingki ka pangreng ponjia jaton lapen ahon ke jeng lapen kithui ponjia misin ronga soratum aphan keron asai dengpon pini labang so jaton keron pon asai dengpon piaku ronga soratum aphan kupusonsi ingki ka pangreng ponang jima lapen ahon kithui lapen ke jeng ponang jia phuthak seki sitami pidupon pini labang so seki ki pipon mate ajaton keron pon amaya long kachetong dun Jagadrabha extension officer longki timung sericulture inspector Susil timung master trainer Lalsanglian Waipe farm manager Irisid Greenwich Dilaji tinkuing ti mai phu KFA Soronsing rong pi kong chunbang KFA Robinson rong phar Rabdihin chunbang Dukhin Phonglokpat KFA sub branch Mongolteron chunbang atum chetong dun Langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India Hanjang nangso pathua klamalong pini hanjang nangso inter village football championship angdung kitipon pini labangso angdung kitipon a match khonsing timung arong lapen moroga doiguri arong chepolo lapen hin ke pathupon kang tangra ka ajok tie breaker chitur ponsi tie breaker along khonsing timung arong ate ranatum chepa haipon lo ke haipon ate ranatum aphan tangka suri truck anong e pajirdun lapen runner up atum suri pli anong e pipajir pon Biota Panda pon bukajan men Bisnu Lekthe 365 News India Pinia Berta lapuan segang ton iglo ajo kemi kardom